Kodi mungaganize kuti anthu oposa miliyoni imodzi atha kuthamangitsidwa nyumba zawo ndipo osaloledwa ngakhale kubwerera, ngakhale pali mawu onena kuti nkhondo yatha? Kodi mungaganize kuti dziko limodzi likhoza kulowa mkati mwa dziko lina ndi kulengeza kuti ili ndiye dera lathu la chitetezo? Lero tikufotokoza nkhani yomwe ikuchitika pakali pano, nkhani ya nkhondo ya Israel ndi Lebanon yomwe ikusintha moyo wa anthu masauzandi ambiri tsiku ndi tsiku. Lero mukhala ndi choonadi chonse, masiku zifukwa ndi mmene anthu akukhuzidwira. Choncho khalani pansi chifukwa nkhani ndi yayikulu kwambiri. Pitirizani komanso kufika nayo kumapeto nkhaniyi. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Kuyambira mchaka cha 2023 kufika mchaka cha 2026 ndiyo nkhani yonse yokhuza nkhondoyi. Nkhondo iyi sinayamba tsiku limodzi, idayamba pang'ono-pang'ono pakati pa Hezbollah, gulu la nkhondo lomwe limakhala ku Lebanon, ndipo Israel, dziko lomwe limakumana ndi kuwukira kuchokera ku Lebanon. Hezbollah inali kuponya maroketi kulowera ku Israel, kugwiritsa ntchito madrone komanso kuthandizidwa ndi Iran, ndipo Israel nayo inali ikuyankha ndi ma airstrikes kapena kuti mizinga ikuluikulu kulowa mu South Lebanon, kuononga malo omwe amati ndi a Hezbollah. Choncho nkhondo iyi sidangoyamba lero, ndi mbiri ya mikangano yomwe yakhala ikukula kwa zaka ndithu. Ndipo pa April 16 mchaka chino cha 2026 padayamba chiyembekezo, ndipo United States inathandiza kuti pakhale ceasefire kapena kuti kuyimisa nkhondoyi kwa masiku 10. Zolinga zake zinali kuyimisa kuomberana, kupasa mpata zokambirana, kuchepesa imfa za anthu. Koma pali vuto lalikulu. Ceasefire sili yolimba. Magulu onse chichokere ndi tsiku lomwe Donald Trump adalengeza 10 days yopumira nkhondoyi. Magulu onse akadali ndi asilikali m'malo mwake, ndipo zida sizinachosedwe. Kukhulupirirana kunali kochepa pakati pa mayikowa. Ndipo pa April 18 kufikira pa April 19 chaka chomwe chino cha 2026 malo mopuma zinthu zinayamba kusintha mwachangu. Ndipo Israel masikuwa iyachita izi: kulowa modzama ku South Lebanon, kulanda madera ambiri pafupi ndi malire, kukhazikitsa asilikali mkati mwa Lebanon. Ndipo pa April 19, 2026 Israel idatulutsa mapu omwe akuonesa madera omwe ali pansi pa ulamuliro wake, mizi yoposa 50 yomwe ikukhuzidwa, malo oyandikira misinje wa Litani. Izi zinadabwisa anthu ambiri chifukwa zikuonesa kuti Israeli sinali kungoziteteza koma kukhazikitsa ulamuliro mkati mwa Lebanon. Ndipo pa April 20, 2026 kenako chinachitika chinthu chofunika kwambiri. Israel yatulutsa chenjezo, ndipo chenjezo lawo likufotokoza kuti anthu asabwerere ku South Lebanon, derali likadali la nkhondo. Uku ndi kumene asilikali a Israel akhazikitsa. Izi zinakhuza, ndipo izi zakhuza anthu oposa 1.2 million omwe anathawa kale mizi yonse ya border zone, anthu omwe ankafuna kubwerera ku nyumba. Choncho ngakhale nkhondo ikuoneka ngati yachepa, anthu sakuloledwanso kubwerera kumeneko ku South Lebanon. Israel ikupereka zifukwa izi: ikufuna kupanga malowa kukhala buffer zone kapena kuti dera loteteza, kupanga malo pakati pa Israel ndi Lebanon, kuchepesa maataki. Ndipo chinthu china ndi kuononga Hezbollah. Iwo ali ndi cholinga chofuna kuononga maroketi, kupeza malo osungiramo zida, komanso kulesa matunnel. Chinthu china ndi chakuti akufuna kupewa nkhondo mtsogolo. Israel ikufuna kukhala pafupi ndi mdani wake kuti isazadabwe ndi kuwukira. Koma pali gawo lina limene anthu sakuliyang'ana kwambiri, mmene nzika zikuvutikirira.
Ili ndiye gawo lomvetsa chisoni kwambiri. Anthu oposa 1.2 million athawa, ena akukhala m'misasa, ena ali m'mizinda ina ya Lebanon. Nyumba zawonongeka, mizi yonse yaphwanyidwa, nyumba zatha chifukwa mabomba aphulitsa ndi kuwononga nyumbazo. Ndipo chinthu china nchokuti anthu sakololedwanso kubwerera ngakhale ceasefire ilipo ya masiku 10 kapena kuti 10. Dera likadali la nkhondo, magulu awiri awa sadalekebe kumenyana. Anthu ali pakati pa nkhondo yomwe sitha koma imangokhala yosiya mwa maonekedwe, komanso yongoyima kwa kanthawi kochepa chabe basi. Kuyambira pa April 16 kufikira pa 20 April 2026, ngakhale panali ceasefire, maataki ang'ono akupitirirabe. Hezbollah ikupitiriza kuwukira ndipo Israel ikupitiriza ma operations ake. Choncho ceasefire iyi simtendere uweniweni ndi kupuma kwa kanthawi kokha kumene mkati mwake muli kupitirira kumenyana kwa maikowa. Nkhani si ya Lebanon ndi Israel yokha, ili ndi maiko aakulu monga awa: Iran yomwe imathandiza Hezbollah ndi United States imene imathandiza Israel. Izi zikutanthauza kuti nkhondoyi ikhoza kukula kukhala ya Middle East yonse chifukwa cha magulu amenewa. Zopsa zimene zingachitike: nkhondo yayitali. Israel ikhoza kukhala ku Lebanon nthawi yayitali, zimene zingapangise kusayima kapena kutha kwa nkhondoyi. Malo mwake maikowa azimenyana mwina pafupifupi throughout zaka zochuluka, chifukwa choti asilikali ake a Israel azakhala likale mkati mwa dziko limeneli la Lebanon, zimene zingapangise kunena kuti miyoyo komanso malo ochuluka awonongedwe ndi kupangisa kuti ufulu wa anthu osiyanasiyana uphwanyidwe, chifukwa padakali pano anthu ambiri sali pa mtendere chifukwa cha nkhondo imeneyi. Ndipo chinthu china chimene chingachitike ndi ichi: ceasefire kulephereka. Nkhondo ikhoza kuyambiranso mwadzidzidzi ngakhale pali 10 days ya masiku akupumira, koma mkati mwa masikuwa ma airstrike ang'ono akuponyedwa, ma ataki ang'ono akuponyedwa. Malo mwake izi zipangisa kuti nkhondoyi isathe ngakhale pali ceasefire imene cholinga chake ndi kukambirana ndi kufuna kuchepesa mphamvu za nkhondoyi, kuti ngati mwina pangakhale kumvetsetsana maikowa alekeretu kumenyana. Koma chifukwa choti maikowa sadasiyiretu kumenyana, izi zitha kupangisa kuti ceasefire ilephereke ndi kuchitisa kuti maikowa apitirire kumenyanabe mwakanthawi yayitali ndithu. Ndipo chinthu china chimene chingachitike ndi ichi: vuto lomwe likhoze kwambiri anthu, kusowa kwa chakudya, kusowa kwa nyumba zogonamo, komanso kusowa kwa chitetezo, chifukwa miyoyo ya wanthu ili kale pa chiopsezo. Ndipo ngati nkhondoyi ipitirire ndekuti anthu ochuluka akhalenso pa chiopsezo. Kusowa kwa chitetezo kumene tikukambako ndi nkhani yokhuza umoyo, ngakhale chitetezo chakuthupi chokhuza ku moyo wawo kuti sangaludze moyo ngati akutetezedwa. Koma chifukwa cha nkhondoyi zipangisa kunena kuti miyoyo ya anthu ikali pa chiopsezo. Ku nkhani ya zaumoyo ndiye kuti zipatala ndi zina zotero zikhale pa chiopsezo, popeza ma ataki ena akumafikira malo monga amenewa, zimene zikumachitisa kunena kuti anthu ena ovulala akhale ndi thandizo losakwanira chifukwa choti malo othandizirawo alinso affected maka chifukwa cha ataki omwe akumachitika. Ndipo chinthu chotsirizira chimene chingachitike ngati zotsatira za nkhondoyi ngati singalekere ndichonena kuti nkhondoyi ikhoza kukula kwambiri ndipo maiko ena akhoza kulowerera nawo. Musayiwale kunena kuti mbali zonse ziwiri zili ndi maiko omwe amakondwera nazo. Malo mwake chifukwa choti nkhondoyi ikupitirira ikumenyedwa ni kulirabe, zingapangisenso maiko ena amene ali mbali ziwiri zosiyana kulowerera nkhondoyi, zimene zingachitise kuti nkhondoyi ipitirire komanso kukula kwambiri kuposa momwe tikuganizira. Nkhondo imeneyi pakati pa Israel komanso Lebanon ndi nkhondo imene kumbuyo kwake kwabisalanso maiko awiri amene ndi America mbali inayi Iran. So nkhani ya South Lebanon si ya nkhondo yokha, ndi nkhani ya anthu omwe ataya nyumba, mtendere ndi tsogolo lawo.
Kodi ceasefire iyi idzakhala mtendere weniweni kapena ndi chete lomwe likubisa mkuntho waukulu? Kodi anthu akuphimbidwa kapena nkhondoyi idzatha ndithu? So zomwe zikuchitika lero zingasinthe Middle East yonse. Ngati mwafika mpaka pano, zikomo kwambiri chifukwa munali nane kumvetsera nkhani yonse kufikira kumapeto. Koma musayiwale kulembetsa kapena kuti subscribe, komanso kugawana ndi ena kapena kuti kuchita share ndi kusiya comment yanu mu box. Kodi mukuganiza kuti nkhondoyi ithe kapena ipitirire? Tidzabwereranso ndi nkhani zina zazikulu kwambiri. Khalani tcheru ndi kutsatira ma videos onse amene timawaponya pano pa Samavita YouTube channel. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Bye.